Сывлӑх сунатӑп. Тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Эфирта Алексей Иванов. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Чӑвашсемпе яппунсем туслӑ ҫыхӑнура. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Японире ӗҫлӗ тӗлпулусем ирттерчӗ. Кам айӑплӑ? Лифт татӑлса аннӑран 75 ҫулхи кинемей больницӑна лекнӗ. Асӑрханӑр грипп. Чир-чӗртен мӗнле сыхланмаллине тухтӑрсем тепӗр хут аса илтереҫҫӗ. Республика Пуҫлӑхӗ ӗҫлӗ ҫулҫӳревпе Японире, Чӑваш Ен яппун усламҫисемпе мӗнле хутшӑнура, ют ҫӗршыври инвесторсем пирӗн республикӑра тата мӗнле проектсем хута яма палӑртаҫҫӗ. Малалла тӗплӗнрех. Виҫӗ ҫул каялла Мускавра иртнӗ экономика форумӗнче Япони премьер-министрӗ Синдзо Абэ Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗпе Михаил Игнатьевпа тӗл пулнӑччӗ. Унтанпа пӗр-пӗринпе килӗштерсе ӗҫлесе сахал мар проект хута янӑ. Яппун компанийӗ Шупашкарта Volkswagen автомашинӑсем валли нумай шӑнӑрлӑ кабельсем хатӗрлесе кӑларакан производство уҫрӗ. Ҫак инвестици проекчӗ республика экономикишӗн пысӑк пӗлтерӗшлӗ ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗсем йӗркеленӗ. Паян Японири Нагато хулинче чылай ӗҫлӗ тӗлпулу иртрӗ. Японие 100 ытла Раҫҫей предпринимателӗ килсе ҫитнӗ. Ыран Токио хулинче бизнес-форум пулать. Унта республика Пуҫлӑхӗ те тухса калаҫӗ. Михаил Игнатьев паян ӗҫлӗ тӗлпулусем ирттерчӗ. Сӑмахран, GFE Engineering Corporation компани республикӑра инновациллӗ теплицӑсем хута яма палӑртать. Кунашкал проектсем Раҫҫейри хӑш-пӗр регионта пур та ӗнтӗ. Вӗсем питӗ тухӑҫлӑ ӗҫленине палӑртмалла. Ҫулталӑкне пӗрре коммуналлӑ хуҫалӑх ҫӑмӑллӑхӗсемпе усӑ курнӑшӑн тӳлемелли хаксем ӳсеҫҫӗ. Ҫӗнӗ ҫулхи улшӑнусем утӑ уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче пулса иртӗҫ. Хаксене ҫирӗплетнӗ тӑрӑх электричествӑшӑн ялта пурӑнакансем 2 тенкӗ те 18 пус, хуларисем 3 тенкӗ те 11 пус тӳлеме пуҫлӗҫ. Вӑтам ӳсӗм тӑваттӑ тулли те тӑваттӑ вуннӑмӗш процент. Ҫут ҫанталӑк газӗшӗн ӳсӗм 20 пус пулӗ. Ӑшӑпа усӑ курнӑшӑн хаксем 3% хӑпарӗҫ. Чӑваш Енри коммуналлӑ хуҫалӑх ҫӑмӑллӑхӗсен хакӗсем Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи чи йӳннисем йышӗнче шутланаҫҫӗ. Сахал тупӑшлӑ ҫемьесен коммуналлӑ хуҫалӑх тӑкакӗсене саплаштарма ҫаплах социаллӑ пулӑшу уйӑрӗҫ. Вӑтамран республикипе пӗр ҫемье кӑҫал 989 тенкӗ те 12 пус илсе тӑнӑ. Шупашкарта 1227 тенкӗ те 27 пус. Ҫӗршыври чылай регионта Африка чуми сыснасен инфекци чирӗ тупса палӑртнӑ. Пирӗн республикӑра та вирус алхаснӑ темиҫе тӗслӗх пур. Нумаях пулмасть Улатӑрпа Пӑрачкав районӗсенче килти тата хир сыснисем вилнӗ. Инфекци ан сарӑлтӑр тесен мӗн тумалла? Кун пирки Чӑваш патшалӑх ветеринари службин пай пуҫлӑхӗ Олег Яковлев телефонпа пӗлтерет. Паянхи куна тӑватӑ эпизоти вырӑнӗ, виҫӗ вырӑн Улатӑр районӗнче, пӗр вырӑн Пӑрачкав районӗнче. Ҫак вырӑнсем пурте карантинра тӑраҫҫӗ. Ҫак вырӑнсене илсессӗн пурте вӑл хир сыснисен хушшинче. Африка чирӗпе илсессӗн вӑл пирӗн республика территоринче кӑна мар, Раҫҫей шайӗнче те. Ҫак ҫултан пуҫласа ҫак куна ҫитиччен Раҫҫей Федераци шайӗнче 292 вырӑн тупса палӑртнӑ. Пирӗн Приволжский федеральный округ территоринче илсессӗн вӑл пирӗн республикӑра та, Тутар Республикинче, Чулхула облаҫӗнче тупса палӑртнӑ тата ытти регионсенче. Сыснасен Африка мурӗ ытларах хир сыснисемпе пӗрле куҫать. Ҫавӑнпа та сунарҫӑсене вӗсене хӑратма юраманни ҫинчен пӗлтереҫҫӗ. Хир сыснисене ытти вырӑнсене куҫма памалла мар. Ҫакӑ вирус сарасран сыхланма май парать. Унсӑр пуҫне сунарҫӑсен хир сыснине тытсан лаборатори тӗрӗслевӗ витӗр кӑлармалла. Африка чирӗ вӑл питӗ пысӑк сиен кӳрекен чир. Кашни килте, кашни фермер хуҫалӑхӗнче, кашни линокомплекс руководительсен пӗлсе тӑрас пулать, явап тытмалла. Ҫавӑн пекех сунарҫӑсем те хӑйсен явап тытмаллине манса каймалла мар. Ҫавӑнпа та тӗрлӗ ветеринари правилисене тимлӗн пӑхӑнса тытса пымалла. Республикӑра лару-тӑрӑва тимлӗ сӑнаса тӑраҫҫӗ. Михаил Игнатьев хушӑвӗпе вируса сарас мар тесе тӗрлӗ йышӑну тунӑ. Вӗсене пурнӑҫлама ҫителӗклӗ укҫа-тенкӗ пӑхса хӑварнӑ. Шӑнса пӑсӑлакансемпе гриппа чирлекенсен йышӗ ӳсет. Вӑхӑтра сипленмесен чир-чӗр питех те хӑрушӑ вӗҫленме пултарать. Чире ура ҫинче ирттерекенсен пневмони е ытти йывӑр чир аталанма пултарать. Ҫавӑнпа та тухтӑрсем чиртен сыхланмалли тата ӑна сиплемелли майсене тепӗр хут аса илтереҫҫӗ. Халӑх пухӑннӑ вырӑнсенче сахалрах пулма тӑрӑшмалла. Енчен те эсир унта лекрӗр пулсассӑн маска тӑхӑнмалла, алӑсене час-часах супӑньпе ҫумалла, пӳлӗмсене уҫӑлтармалла, килти. Сӗтел-пукана нӳрӗ тряпкӑпа час-час шӑлса тӑмалла. С витамин пур апат-ҫимӗҫе ҫиме тӑрӑшмалла. Пӗрремӗшех унӑн килте юлмалла, ӗҫе кайма ӗҫе каймалла мар. Енчен те температура хӑпарчӗ пулсассӑн врач е врач патне больницӑна килмелле, е врача киле чӗнмелле. Ҫак сӗнӳсене кашнин асра тытмалла. Республикӑри Роспотребнадзор ӗҫченӗсем гриппа чирлекенсен шутне кашни эрнере пӗтӗмлетсе пыраҫҫӗ. Акӑ раштав уйӑхӗн иккӗмӗшпе саккӑрмӗшчен кӑтартусем ҫакнашкал. 6000 ытла ҫын гриппа чирленӗ. Вӗсенчен 63 проценчӗ 17 ҫул тултарман ачасем. Шупашкарта чирпе кӗрешме сывлӑх сыхлавҫисем тӗплӗн хатӗрленеҫҫӗ. Чир тӗлӗшпе лару-тӑрӑва йӗркелесе пыма май килет пулин те медицина ӗҫченӗсем сывлӑха упрассишӗн кашни ҫыннӑн хӑйӗн тӑрӑшмаллине астутараҫҫӗ. Чи пӗлтерӗшли – организмӑн чирпе кӗрешме пултараслӑхне ӳстермелле. Ҫавна май сывӑ пурнӑҫ йӗркине тытса пымалла. Ҫанталӑка кура тумланмалла, белокпа, ҫупа, витаминпа пуян апат ҫимелле. Хӗллехи вӑхӑтра рационра сухан, ыхра, чӗрӗ улма-ҫырла, пахча ҫимӗҫ, йӳҫетнӗ купӑста пулмалла. Температура чакармалли эмелсем парацетамол безопасный, самый безопасный. Сӑмсана тӑварлӑ шывпа тасатма юрать, пыра чӳхемелле, шыв нумай ӗҫме тӑрӑшмалла и вырӑн, вырӑн килте юлмалла вырӑн ҫинче. Пулӑ тытасси ансат ӗҫ мар, хӗлле пушшех те. Чӑваш Енри ҫӑлавҫӑсем пӑр ҫинче уйрӑмах асӑрхануллӑ пулма ыйтаҫҫӗ. Пула кайсан тимлӗхе самантлӑха та ҫухатмалла мар. Атӑл ҫинчи ГЭСран аяларах шыв пӗрмай куҫса тӑрать. Ҫак хӑпарту 2 метра ҫитме пултарать. Республикӑри чрезвычайлӑ лару-тӑру министерстви пӗлтернӗ тӑрӑх, кӑҫал шыв ҫинче пулӑ тытакансемпе 46 инкек пулнӑ. 43 ҫын вилнӗ, 23-шне ҫӑлса хӑварнӑ. Чӳк тата раштав уйӑхӗсенче пӑр ҫирӗпленсе кӑна ларать-ха. Пӗр ҫын чӑтма унӑн сийӗ 5 сантиметртан кая мар пулмалла. Пулӑ тытнӑ чухне пӗр вырӑнтах темиҫе шӑтӑк тума юрамасть. Пӑр катӑлнӑ вырӑна вара пачах пымалла мар. Шӑнса каясран термоспа вӗри чей илсе ҫӳремелле. Шупашкарти 75 ҫулхи хӗрарӑм лифт шахтине кӗрсе ӳкнӗ. Халӗ вӑл пульницӑра реанимаци уйрӑмӗнче. Тӗплӗнрех малалла пирӗн сюжетра. Тамара Павлован вӗче шӑмми хуҫӑлнӑ. Ҫавна май ҫитес вӑхӑтра операци тумалла. Инкек раштав уйӑхӗн 14-мӗшӗнче кӑнтӑрла иртни 2 сехетре пулнӑ. Хӗрарӑм мӑнукӗпе кӗҫӗн мӑнукне ӑсатса ярса каялла хӑй хваттерне лифтпа таврӑнма шутланӑ. Анчах та кирлӗ вырӑна ҫитеймен. Малалла хӑрушӑ тӗлӗкри пек тӑваттӑмӗш хутра лифт чарӑнса ларнӑ, унтан татӑлса аннӑ. Шупашкарти Максим Горький урамӗнчи 39-мӗш ҫуртра халиччен те лифт пӗрре мар ҫӗмӗрӗлсе кайнӑ. Управляющи компанире инкек сӑлтавне никам та уҫӑмлӑн калаймарӗ. Ростехнадзор ӗҫченӗсем халӗ тӗрӗслев ӗҫӗсем ирттереҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Ольга Пырочкина, Андрей Шоклев. Раштав уйӑхӗн 19-мӗшӗнче Чӑваш Енре пӗрремӗш хут кино кунӗ акци иртет. Вовочка девчата тата Охрана илемлӗ фильмсене пурӗ 170 ытла лапамра кӑтартӗҫ. Кино кунӗ акцие кашниех хутшӑнма пултарать. Тӳлевсӗр илемлӗ фильмсене кинотеатрсенче, культура ҫурчӗсенче, музейсемпе библиотекӑсенче кашни районпа хуларах кӑтартӗҫ. Уяв программи питӗ анлӑ. Киносӑр пуҫне раштав уйӑхӗн 19-мӗшӗнче куравсем, конкурссемпе викторинӑсем пулӗҫ. Йӗркелӳҫӗсем пӗлтернӗ тӑрӑх, кино кунӗнче пӗчӗккисем те, аслисем те вӑхӑта кӑсӑклӑ та усӑллӑ ирттерме пултарӗҫ. Ыран раштав уйӑхӗн 16-мӗшӗнче тӑван радиора вӑй хуракан пирӗн ӗҫтешсем хӑйсен черетлӗ ҫуралнӑ кунне паллӑ тӑваҫҫӗ. Шӑп 3 ҫул каялла 100 тата 3 FM хумсем ҫинче кунӗн-ҫӗрӗн икӗ чӗлхепе калаҫакан радио ӗҫлесе кайрӗ. Трактор тӑвакансен культура керменӗнче ҫак пулӑма халалланӑ пысӑк уяв иртӗ. Пурне те асамлӑх каҫне йыхравлатпӑр. Пысӑк уяв каҫне хатӗрлекенсем Ҫил-арман ушкӑн каччисем. Сашӑпа Олег хӑйсемех сценари ҫыракансем те, костюмсем ҫӗлекенсем те, тӗрлӗ фокус кӑтартмалли хатӗр ӑсталакансем те. Кун пеккине ҫынсем нихӑҫан та курман теҫҫӗ. Тӗлӗнмелли чылай пулать тесе шантараҫҫӗ. Пӗр сцена ҫинче эстрада ҫӑлтӑрӗсемпе фокусниксем пулни чӑн та ку таранччен Чӑвашра пулман-тӑр. Эсир асаплӑха ӗненетӗр-и? Сирӗн пӗтӗмӗшле юмах тӗнчине Путас килет-и? Эппин сире пурне те трактор тӑвакансен культура керменӗнче асамлӑ каҫра кӗтетпӗр. Ҫитӗр, килӗр, курӑр, пӗтӗмӗшле асамлӑх тӗнчине путӑр. Мӗн кӗтет-ха пире ҫак илемлӗ уяв каҫӗнче? Чи малтанах эсир артистсем сцена ҫинче вӗҫнине, ҫухалнине, лапчӑннине, тӳрленнине курма пултаратӑр. Ҫав вӑхӑтрах юрӑ-кӗвӗ тӗнчине пӗтӗмӗшле путма пултаратӑр, мӗншӗн тесессӗн юрӑ-кӗвӗ тӗнчи вӑл та хӑйне евӗр асамлӑх. Ҫапла мар-и-ха туссе? Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.